In the beginning was silex, then bronze, then iron. Today, the armaments industry is no doubt the richest industry in innovations. France, whose concern is assuring her own defense, must be endowed with the most modern weapons to counter enemy threats. That is why the French Defense Ministry, and more particularly the General Armaments Delegation, have given priority to research. Research on materials is of special interest because mastery in this field directly conditions the superiority of weapon systems. It could even be termed a sort of technological key. Thus, the Materials, Technologies, Structures Group of the Research, Studies and Techniques Directorate's Research Service has lent its support to fields in which the DGA is often considered a pioneer. Group action is mainly governed by contracts with outside organizations: university laboratories, industrial laboratories, DGA laboratories, or those under its supervision. The Defense Ministry accounts for more than 1/3 of research and development expenditures devoted to materials. Group 8 activities are essentially six-fold. They deal with metallic materials, organic and composite materials, ceramic materials, tribology, non-destructive tests, and structural calculations. Motor manufacturers are concerned with developing materials that are more and more reliable and that can withstand ever higher temperatures. The problem is especially crucial at the turbine level. The laboratories contributing to group research are studying the development, structure, analysis, and mechanical properties of new alloys. Phase equilibrium diagrams obtained by thermodynamic calculations should prove of great assistance to metallurgists in the optimization of mixtures and thermal treatments. Creep resistance, eliminating joints between grains, orienting crystallization, as in Kotak alloys. Superalloys with the nickel base are even adequate for manufacture of monocrystalline turbine blades. Turbine discs, on the contrary, call for a fine-grained, homogeneous structure. Powder metallurgy will become necessary for the development of these new alloys. Fatigue-resistant and lighter, the new titanium and aluminum alloys, particularly aluminum lithium, seem to have a promising future. Rapid cooling technology enables obtaining newer, higher elastic limit alloys, opening the way for superplastic forming technologies. For many years, to make up for their deficiencies or profit from their properties, certain materials have been associated in the form of composites. This rule also applies to metals, and studies bear on composites with titanium or aluminum matrices. But the most spectacular advances in composites are in the field of non-metallic materials. This is a field of special interest in every sphere of armaments. In the carbon fiber sector, fundamental research has netted brilliant results which should back up new industrial research. Organic matrix composites are now quite current in weapon systems, but many fields have yet to be explored. Thermoplastic, thermostable, or damping resins, characterizing of their fatigue behavior, damp aging, shock resistance, and impregnation possibilities. Although they boast exceptional qualities, organic or composite materials are not suited for mechanical assembly.
The important adhesives and bonding sector is therefore undergoing considerable research under contract. Lightweight, low reactivity, hardness, resistance to wear and corrosion, and all at close to 1,500 degrees Celsius. Such is the miracle of ceramics. For more than 10 years, the group has invested heavily in the financing of this sector. Extensively industrialized, massive ceramics are still under study to better their resistance to high-temperature fatigue cycles and for problems of coupling with metals. The more recent composite ceramics have a promising future. Research covers the whole of the field, elaboration of alumina and silicon carbide fibers, and of composites by the gaseous or liquid method. Glass. Here, two sectors are the object of special research: elaboration and the particularities of mechanical behavior of vitreous matrices. If God created materials, the devil invented surfaces. The development of materials inevitably goes hand in hand with the study of interactions occurring when they are in contact. Among the many fields covered by tribology, the DRET takes particular interest in the friction properties of materials, wear and lubrication of mechanisms, adhesion phenomena, and in the various surface treatment methods. For this, original analysis means were developed, such as roller machines and devices to measure the mechanical properties of oil films. Possible future consequences are new lubricants, additives for oil, more thorough knowledge of film limits, of wear, of surface treatment, or high-speed friction in weapon systems. In short, better mastery of choice and adaptation of materials. Optimization of design, precision of reliability predictions. Today, definition and industrial production of a structural component call for the creation of elaborate mathematical modeling. Research is centered on improved calculation methods and new analysis and testing means, enabling validation of mathematical simulations of material and structure behavior. Predicting behavior and also controlling it. Non-destructive control methods by X-ray or acoustic polarimetry, ultrasonic tomodensitometry, acoustic emission and acoustic microscopy are the object of important research contracts, as well as perfecting current control materials, particularly ultrasonic transducers. Thus, research subsidized by the DRET can have repercussions reaching far beyond the field of armaments. Carbons, for example, widely used for brake production or medical inserts, are the result of studies originally supported by the DRET. At present, the Materials, Technologies, Structures Group, with its well-balanced fundamental and applied research, is also the link between research producers and users. By extensive cooperation with the French scientific and technical community, by coordinated action with the other ministries concerned, and by seeking out and endorsing international cooperation, it provides the armaments industry with the basic tools and elements needed to develop ever higher performance materials.
commencement, il y eut le silex, puis le bronze, puis le fer. Aujourd'hui, l'industrie d'armement est probablement celle qui génère le plus d'innovation. Pour la France, dont la volonté est d'assurer elle-même sa défense, il est nécessaire de se doter des armes les plus modernes pour s'opposer aux menaces adverses. Ainsi, la recherche était l'une des priorités du ministère de la Défense, et plus particulièrement de la Délégation générale pour l'armement. Les recherches consacrées aux matériaux présentent un intérêt tout particulier. En effet, la maîtrise d'un matériau conditionne directement la supériorité d'un système d'armes. Elle constitue même souvent un verrou technologique. Aussi, le groupe Matériaux, Technologies, Structures du service des recherches de la Direction des recherches, études et techniques soutient-il des études dans des domaines où la DGA fait souvent figure de pionnier. L'action du groupe est conduite essentiellement au moyen de contrats passés avec des organismes extérieurs, laboratoires universitaires, industriels, laboratoires de la DGA ou placés sous sa tutelle. Plus du tiers des dépenses de recherche et développement consacrées aux matériaux ont pour origine le ministère de la Défense. Les activités soutenues par le groupe 8 sont essentiellement orientées autour de 6 thèmes. Les matériaux métalliques, les matériaux organiques et composites, les matériaux céramiques, la tribologie, le contrôle non destructif, le calcul des structures. Obtenir des matériaux de plus en plus fiables à des températures de plus en plus élevées, c'est le souci des motoristes. Le problème est particulièrement aigu à l'entrée des turbines. Les laboratoires, associés à cette recherche par le groupe, œuvrent à la conception, l'étude structurale, l'analyse et la caractérisation mécanique de nouveaux alliages. L'obtention des diagrammes d'équilibre de phase par calcul thermodynamique devrait largement aider le métallurgiste dans l'optimisation de ses compositions ou de ses traitements thermiques. Résister au fluage. Éliminer les joints entre grains. Orienter la cristallisation comme dans les alliages Kotak. Les superalliages à base nickel permettent d'aller jusqu'à la fabrication d'aubes de turbines monocristallines. Les disques de turbine, au contraire, exigent une structure de grains fins, homogène. La métallurgie des poudres va s'imposer pour la mise en œuvre de ces nouveaux alliages. Résister à la fatigue, gagner du poids. Les nouveaux alliages de titane et les alliages d'aluminium, particulièrement aluminium-lithium, semblent aussi très prometteurs. La technologie du refroidissement rapide permet d'obtenir de nouveaux alliages à limite élastique améliorés, ouvrant la voie aux technologies de formage superplastique. Depuis longtemps, pour pallier leurs insuffisances ou pour profiter de leur bon comportement, on a associé certains matériaux sous forme de composites. Les métaux n'échappent pas à la règle et les études se portent sur les composites à matrice titane ou aluminium. C'est dans le secteur des matériaux non métalliques que les composites ont fait leur plus spectaculaire percée. Ce domaine est d'un intérêt évident pour tous les secteurs de l'armement. Dans le domaine des fibres de carbone, les recherches fondamentales ont obtenu des résultats brillants qui devraient soutenir les travaux industriels naissants. Les composites à matrice organique sont maintenant très répandus dans les systèmes d'armes, mais de nombreux domaines restent à explorer. Résines thermoplastiques, thermostables ou amortissantes, caractérisation de leur comportement en fatigue, vieillissement humide, résistance au choc, possibilité d'imprégnation. S'ils présentent des propriétés hors du commun, les matériaux organiques ou composites supportent mal l'assemblage mécanique. L'important secteur des adhésifs et du collage fait donc l'objet de contrats d'études.
Être léger, peu réactif, dur, résistant à l'usure et à la corrosion, tout cela à près de 1500 degrés, c'est le miracle des céramiques. Depuis plus de 10 ans, le groupe y consacre une partie importante de ses financements. Largement industrialisées, les céramiques massives sont toujours étudiées pour l'amélioration de leur comportement en fatigue cyclique à haute température et pour les problèmes de liaison avec les métaux. Plus récentes, les céramiques composites ont un avenir prometteur. Aussi, les recherches embrassent-elles tous leurs domaines. Élaboration des fibres alumine et carbure de silicium, élaboration des composites par voie gazeuse ou par voie liquide. Le verre. Deux domaines sont particulièrement explorés. L'élaboration et les particularités du comportement mécanique des matrices vitreuses. Si Dieu inventa les matériaux, Satan inventa les surfaces. Le développement des matériaux s'accompagne nécessairement de l'étude des interactions qui se manifestent lorsqu'ils sont en contact. Parmi tous les domaines couverts par la tribologie, la DRET s'intéresse plus particulièrement aux propriétés de frottement des matériaux, à l'usure et à la lubrification des mécanismes, aux phénomènes d'adhésion et aux différentes méthodes de traitement de surface. Il a fallu développer des moyens d'analyse originaux, tels que machines à galets et dispositifs de mesure des propriétés mécaniques des films d'huile. Retombées possibles, création de lubrifiants, d'additifs pour les huiles, connaissance approfondie des films limites, du rodage, des traitements de surface ou des frottements à très grande vitesse dans les systèmes d'armes. Bref, une meilleure maîtrise dans le choix ou l'adaptation des matériaux. Optimisation de la conception, précision dans la prévision de fiabilité. Aujourd'hui, la définition et la réalisation industrielle d'un élément de structure nécessitent l'élaboration d'une modélisation mathématique approfondie. Les recherches portent sur l'amélioration des méthodes de calcul, le renouvellement des moyens d'analyse et d'essai permettant de valider les modèles de comportement des matériaux et structures. Prévoir le comportement, le contrôler aussi. Les méthodes de contrôle non destructif par polarimétrie rayon X ou acoustique, tomodensitométrie à ultrasons, émission acoustique, microscopie acoustique, font l'objet de contrats d'études importants. De même que le perfectionnement des matériels de contrôle utilisés, particulièrement les transducteurs ultrasonores. Ainsi, les recherches subventionnées par la DRET peuvent-elles avoir des répercussions au-delà de l'armement. Les carbone-carbone, par exemple, largement utilisés pour la production de freins ou d'inserts médicaux, ont pour origine des études soutenues par la DRET. Maintenant, un juste équilibre entre recherche fondamentale et recherche appliquée, le groupe Matériaux, Technologies, Structures constitue en outre le trait d'union entre les producteurs de recherche et les utilisateurs. En s'appuyant largement sur l'ensemble de la communauté scientifique et technique nationale, en coordonnant ses actions avec celles des autres ministères concernés, en recherchant et en favorisant les coopérations internationales, il apporte à l'industrie d'armement les matériaux et les outils de base dont elle a besoin pour développer des matériels toujours plus performants.